Цәыббра 27 Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа ирынхалоит акрызҵазкуа мшны. Абри амш аҽны 25 шықәса раԥхьа ҳаԥсуа еибашьцәа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахы иақәиҭыртәит. Хымш рышьҭахь ҳаԥсуа архәҭақәа Егры аҳәаа аҟынӡа инаӡеит. 11 мшы ицон Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы аоперациа. Урҭ амшқәа рзы иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аибашьра уаҳа иҟамлац, жәҩан аҿы амра хаӡа иԥхаларц, ҳҵеира ԥхьаҟа рлахьынҵа лашахарц. Ҳаҳҭнықалақь аҭарцәразы ицоз аоперациа напхгара арҭон усҟантәи аамҭазы атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иахьеиԥш иргәалашәоит ари амш иацыз агәырӷьара. Мрагыларахьтәи афронт аҿы иеибашьуаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы ԥхыӡу лабҿабоу рзымдыруа, агәра рзымго ирыдыркылеит ираҳаз ажәабжь. Избанзар, мрагыларахьтәи, мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыбжьара аимадара зынӡа имаҷын. Ари анҳаҳа аҽны ҳара иҳазхамҵаӡеит. Иԥхыӡызу илабҿабазу ҳзымдырит. Зны шәыхәмаруама ҳҳәеит, зны ишԥа ари ас, избанзар ҳара ҳҟны иҟаӡамызт, аҭел ҳара иҳамамызт, ателехәаԥшра ҳаҿы иҟаӡамызт, уи азыҳәан иҳауаз аинформациа маҷын азыҳәан ҳажәлар зынӡаск ҳганахь иҟаз ирыздырӡомызт иҟаз шыҟаз. Ихысрахеит, игәырӷьарахеит, иҳазынкыломызт ҳаҷкәынцәа. Убриаҟара игәырӷьаран, убриаҟара игәыҭшьааган, убриаҟара ари еиӷьу аныҳәа Аԥсынра азыҳәан ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟалап ҳәа сгәы иаанагом. Зегь раԥхьаӡа иҭахаз убырҭ гәаларшәарас ауп иҳамоу, убырҭ ҳхамышҭааит. Убырҭ роуп иахьа аҭагылазаашьа ҳазҭаз абри аныҳәа ҳаԥыларатәы. Сара Мрагыларахьтәи афронт аҟынтәиуп. Иашаны убри 27 рзыҳәанҵәҟьа Аҟәа ҭаҳарцәуеит ҳәа иҳаздыруамызт, убыс иаарласны иҟалеит. Ишәыдысныҳәалоит зегьы Аԥсны иқәынхо абри аныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, уашьҭанахыс аҭынчра ҳамазаат, уаҳа еибашьра рымбаат ҳара ҳхәыҷқәа. Аибашьра аветеранцәа ирҳәоит, Аҟәа ампыҵахалаҩ иҟынтәи ахы анақәиҭыртә ашьҭахь, аиааира шааигәахоз азы гәыҩбара шрымамыз атәы. Сара Мрагыларахьтәи афронт ахь сеибашьуан, Аӡҩыбжьа амҩа кны ҳтәан. Уброуп иахьсаҳаз, уброуп ҳахьеиԥылаз арахьтәи афронтгьы, арахьтәи афронтгьы. Даара гәырӷьара дуун. Хашҭра ақәӡам. Уаҳа адунеихаан Анцәа иҟаимҵааит аибашьра, аҭынчра, аманшәалара, аизҳара, ҩнаҭацыԥхьаӡа ԥсҭазаара бзиа. Аҟәа аҭарцәра иалахәыз агәыԥқәа рацәан, агәыԥ Дед иалаз ракәзар, рықәра ахьмаҷмыз иахҟьаны ҳаибашьцәа урҭ иреиҷаҳауан. Аха егьа ус иҟазаргьы дара рхы еигӡомызт. Аибашьра аветеранцәа Валери Ашәбеи Иаков Кәарҷиеи Аҟәа аҭарцәра иалахәын. Хаҭала са схаҭа салахәын. Учхозынтәи ҳаауан, агәаҳәара ҳаман, нас уи хәыҷык ицәгьазаргь ҟалап, аха ушьҭа иаҳдыруан аиааира шаҳгозҵәҟьоз. Ҳганахьала сара исыцыз аӡәгьы дҭамхаӡеит аҽны. Дара рҟынтәи иаҳԥылақәаз ыҟоуп, ҳахьаҟаз гәаҭаны, убырҭ иҭахаз ауп. Аха сара рганахьала. Агьырахь ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит аныҳәа дуӡӡа, аныҳәа дуӡӡоуп, избанзар, аиааира ҳамоуп, аԥсуаа аиааира роуа Анцәа иҟаиҵаат шәышықәсала. Абра ҳанааи, аплощадь аҿы ҳанааи, зегьы ыҟами, действительно, убысҟан абри агара иаҿын, иакәшан иҟан, аха ишыҟазаалакгьы зегьы ҳгәацԥыҳәон. Уи нас аибашьраҟны аӡә дҭахоит, аӡә дыԥсуеит, рыԥсы сакәыхшоуп, аҿар аҷкәынцәа рацәаҩны иҭахеит, рхы еимеигӡакәа ицон, ҳа иҳаигӡаны ыҟами, шәа шәаанҿас, абыргцәа, ҳа ҳцоит ҳәа абас ицон. Аиааира ргеит, ирыдысныҳәалоит, иахьатәи амш даара ауаҩы ихашҭшьа ақәӡам. 25 шықәса раԥхьа Аҟәа ахақәиҭтәра амш иазку ахҭысқәа аибашьра аветеранцәа зегьы иргәалашәоит, аха ацәажәара рцәыуадаҩуп. Урҭ аамҭа хьанҭақәа раан зегьы ҳамаз хықәкык акәын, аиааира агара рҳәон дара. Угәалашәара цәгьоуп, иуҳәақәо рацәоуп, ирыӷәӷәаны уҩызцәа, уқәлацәа иахьа иануцым, зны згәы ҭшьеимоуп, изымааиуоуп. Иахьатәи аиааира мшы, агәырӷьара мшы иаднаалазаат Аԥсны жәлар зегьы. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ахааназгьы хашҭра рықәым. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра.